tere , sõbrakesed . vaat ilus ilm on ja natuke päikest ja puha ja jumala vägev . ja ma teen väike nokitsen , tahan endale väikest siukest kohvilauda teha selle , mis on see , epoksiidiga pärast valada ja teha , aga näed , ilusaks lihvisin see saare puust . pärast läheb selle läbipaistva epoksiidi sisse nagu klaasist . et siis on äge , onju . et lihtsalt naudin ilusat ilma  mõnus teen väikest grilli , siin on nagu see grillteibeli koht , tead . maal ja puha ja . mul on siuke väike asi , vaat see , mis me siin räägime sellest kaardivärgist ja puha ja , et teeme maikuus ja . et nüüd on siis nii palju selgem , ma ei ole seal käinud kohti kinni panemas . aga eks ma aprillikuus lähen . et kui seal mingit muidu takistust ei tule , et samal ajal mingit muud üritust ei ole , siis põhimõtteliselt nädal peale Rapla ralli , nädalavahetusel , laupäeval . et siis me selle jäta nüüd , koer haugub , tead , mõtleb , miks ma siin omast räägin . et siis teeme selle meie kaardiralli , Rapla kaardiralli , kaardiraja peal . ja sinna paralleelselt , et kui ühed sõidavad , teistel ka midagi teha oleks , siis sinna , seal teeme seda Amatööri ämber 2022 . et see on siis inspiratsiooni saadud Hyundai tiimilt , kui nad tegid seal pimesõitu , et kaardilugeja loeb kaardi ja piloodil on siis mitte muidu silmad kinni , aga ämber peas . teevad vigur sõitu niimoodi . ja et siis saab meil lahe ja lõbus olema . ma ei tea , täna mul üks tuttav või üks kompanjon peaks mulle külla tulema , siis me arutame veel asju läbi , kuidas , mida . nii palju julgen ka öelda , et tähendab , kuidas ma ütlen , julgen öelda . on niimoodi , mis me seal niisama muidu võistleme , äge oleks , kui saaks kellegagi võistelda niimoodi , et keegi , kes on ikka kõvad tegijad . siis päris 100% ma ei julge välja käia seda . aga et põhimõtteliselt nõusolek on olemas  et kui nüüd mingid vahepeal mingid muud apsu ei tule sinna vahele , aga põhimõtteliselt Egoni ja Silveri saan ka sinna koha peale , et siis me saame nendega mõõtu võtta nii kaardirajal kui ka seda pimesõitu , nii et iseenesest saab ju lahe olla . Silju istub kõrval , on kaardilugeja ja Egon sõidab siis ämber peas . Nad võivad siis vastupidi ka teha , et Silju sõidab ämber peas ja Egon loeb kaarte , et saavad nagu kaks tiimi teha , ühtepidi ja teistpidi . ja siis saame nendega jõudu katsuda , et kes on kõige parem niisugune tiim , tead . nii et kellel võimalus on , siis ja on pärast huvitatud osa võtma , tead , siis võtke ja minge , kes teil tuleb kaasa , kellega te mitmekesi tulete , kes on kaardilugeja , kes on sõitma , sõitja , siis käige või tehke endale kuskil rada peale ja harjutage juba . et selles mõttes saab lahe olema  aga noh , mis te muud ikka , ega ma pikalt muud lobiseda ei tahtnudki , aga ma ütlen , et noh , peale Rapla rallit järgmine nädalavahetus . et siis , sest noh , Rapla ralli ajal ühest küljest oleks nagu äge ja siis on rahvast Raplas niikuinii palju . aga Egonil ja Silveril on samal nädalavahetusel , kui Rapla ralli on , siis on Soomes ralli ja siis nad on rallil ja siis nad ei saa lihtsalt osaleda . nii et selle ma luurasin niimoodi välja , et tal on kalendris selles mõttes sihuke auk sees  praeguse seisuga , et peaks saama , ma ütlen 100% ei ütle , aga ma ütleksin , et ütleme 80% ütlen , et saan nad peale sinna . et siis ma tahaks ise ka nendega võidusid , no ma ei tea , kes mul roolis on või kes kaarti loeb , et aga ma tahaks kindla peale proovida seda asja . ja vaat nii nagu ma seal oma niinimetatud rallistuudios ütlesime välja , ega siis ka , et äkki keegi mingi noorte bänd , kes tahab ennast näidata , et tuleb ka kohale , et siis saab seal rahvale vähekene tilulilu muusikat teha ja et sihuke lõbus üritus oleks ja või vot seda me täna veel arutame , aga noh , põhimõtteliselt ma vist lõikasin välja ka , et siis kes on siukesed toitlustajad , arvestage sellega , meil on siukene üritus , et me sellega raha ei teeni , selles mõttes me kellegi käest ütleme , kui toitlustajad , keegi tahaks tulla sinna toitlustama , siis ega mingit kohamaksu , mingit raha me selle eest ei küsi .
aga et lihtsalt , et rahvale vähekene söögipoissi ka , et kui kellelgi sihuke värk on , et siis pange vaim valmis , andke pärast teada . aga eks ma sellest räägin lähemalt , kui me peame vähekene õuel , kuidas on . ma panen praegu sihukest , ütleme niimoodi , et toimkonda või kuidas sellist kokku , et kes mul tuleb abiks , et on kohtunikku vaja ja muidu , kes seal vahepeal lobiseb peale minu ja igast sihukest värki tead , nii et väike lühikene video , ilus nädal , täna peaks olema Vahvestel ralli käima , ma ei ole ise absoluutselt kuskilt poolt isegi hakanud vaatama , otsima , sest ma lihtsalt naudin praegu ilma , jumalast mõnus on , jumala vägev . Nii et mul on semmu ka siia , Ronnie , tõsi , mul semmu , eile ma panin pildi ja mu vana semmu mul seekord sain ta maale kaasa võtta . Tule siia , Ronni , tule näita ennast ka , tule siia , kont on hambus ja tule siia . näete , see minu semu on see vahva suur peni . mul väga ustav , väga vahva . niimoodi , nii et oleme tublid . nüüd ma vaatan , kas ma saan niimoodi ilusti ära lõpetada , et ma ei pea püsti tõusma , telefoni kinni panema . et olgem tublid ja ärgem unustagem ära . alati seal päises on nüüd olemas , ma tegin siukse väikse klipi , kus on Egoni arvenumber , kuhu saab toetust teha , nii et ärge olge kitsid selle toetusega , tuleb panna toetust , et just selle , mis on WRC etapid , Egonil kaks WRC etappi veel teha , mis tal plaanis on . mine tea , äkki tuleb veel midagi juurde , aga need on kaks kindlat , on Eesti Rally Estonia ja Soome ralli , mis tuleb , Hyvaskylä ralli . nii et , aga selle jaoks on ressurssi ikka vaja , et kui ressurssi korralikult , siis saab ka korralikult esineda , ei pea tegema midagi kokkuhoiurežiimil . ja teine asi , muidu härra Raudio , maladets , kogu aeg toetab Egonit ja sponsoreerib , aga egas meie fännid ei saa ju kehvemad olla , me peame ka vähemalt omalt poolt näitama härra Raudioligi , et me oleme ka tegijad , nii et Egon tegi hea esituse Rootsis , nii et ei ole midagi  nüüd on käsi soe ja laseb siin Soomes ka veel kõvasti sõita , see on hea treening . nii et ma ise näiteks arvan , et äge lahing saab olema , Hyvaskylä ralli saab päris äge olema ja Rally Estonia samuti , sest Rally Estonial ma usun , et see on kodupubliku ees sõit ka , ma arvan , et niisugust rumalat apsu ei tule , nagu eelmine kord , eelmine aasta oli , et pingutas väheke üle , tead . Läks ahneks selle lõikamisega , aga et see aasta saame pärast poodiumi ees olla ja hõigata , jess , see on sel juhul tehtud , on ju niimoodi , nii et . aga praegu , tšau praegu , oleme lõbusad ja positiivsed , vaatamata kõigele sellele jamale , mis siin maailmas toimub . loodame , et kõik läheb hästi ja kõik on vägev . tšau .